Molo nkosikazi. Molo tata. Tata, kukangaphi ndikuxelela ukuba sukuthi nkosikazi xa nxibe le uniform. Kufuneka undibize super, ntsumpa okanye sikhulu. Yabona ke nkosikazi, yonke le nto uyithethayo yeyaba bantu balapha ehostel. Kum ungunkosikazi qha ke. Tata, ngoba ndandithetha nawe ndanxibe le uniform. Oh. Ke ngoku tata, xa ndinxibe le uniform kum ungujwarha. Uyafana nabo bonke aba bantu bakule hostel. Ke ngoko ndifuna undibize super okanye ntsumpa okanye sikhulu. Uyandiva? Ndiyakuva. Oh tata, indlela endidinwe ngayo. Ngicela ukundikhulula ezi zihlangu zasemsebenzini. Inkosikazi uyayikhulula nini uniform? Uzoba inkosikazi yakho. Balu xa unxiba olu hlobo yingcinezelo yodwa. Tata, wakhala kuse-eli kuba kaloku funeka ngokugqiba kwakho ndenzela into etyiwayo, ndilambe, ndiyabuyela naseofisini. Abantu xa unxiba olu hlobo ngcinezelo yodwa, ingxaki yokwenene ikutshintshile le uniform.